mina olin väiksena väga hea laps ja headel lastel üldiselt mingeid seiklusi ette ei tule, sest nad on nii sõnakuulelikud ja tublid. Aga mõnikord siiski võib juhtuda, et ka tublidusele järgnevad repressioonid. Ja mul ongi üks ikka lugu, kus ma olin vist kuskil teises kolmandas klassis. Ja istusin kodus lauadaga, hakkasin oma kodused ülesandeid lahendama, tegin matemaatika töövihikust, täitsin ülesandeid, täitsin ära loomulikult tublisti. Ja vaatasin, et see järgmine ülesanne on ka täitsa tore. Tegin selle ka ära. Siis kirjasin lehekülge ja seal oli ka väga vahvaid ülesandeid. Ja tegin ka need ära ja mõni oli päris raske, nõudis nuputamist, aga nuputada mulle meeldis, ristsõnad meeldisid. Ja nii ma väikselt jätkesin. Tõsi, see matemaatika tööviik oli päris paks. Ega ma ühe päevaga seda valmis ei saanud, aga õnneks tuli nädalavahetus peale ja nädalavahetuse jooksul mul õnnestus matemaatika töövihik lõpuni ära täita. Tõsi, mõned ülesanded olid rasked, need ma jätsin nagu vahele alguses, aga siis pöördusin siiski nende juurde tagasi ja sain ka nendega hakkama, sest et need olid uued osad, need ei olnud võetud veel, aga kui piisavalt nagu ajusid rakistada, siis sai toime tulla küll. Ja siis tuli siis koolipäev ja õpetajad korjas töövihikud ära, et kontrollida koduseid töid. Ja mina oma tööviikut enam tagasi ei saanudki. Selle asemel kutsuti isa kooli. No, mulle oli see suur šokk muidugi, et ma olin ikka selline väga hea laps ja headel lastel isa ei käi koolis. Et suure ärevusega siis läksin koju, ütlesin isa, et niimoodi. Ega ma küll eriti aru ei saanud, et mis ma nagu väga paha olin teinud. Ja ega isa vist ausutades ka aru ei saanud, miks ta sinna kooli pidi minema. Igal juhul ta selle tööviiku tagasi sai õpetaja käest ja ütles mulle umbes midagi nii, et noh, et ära siis teine kord ette tee ülesandeid. Ja sellest ma siis võtsin õppust, et juba keskkoolis ma jätsin sagel üldse tegemata kodused tööd. Ja selle eest mitte kunagi isa kooli ei kutsutud. Et siit on näha, et liiga tubli ei maksa ka kunagi olla. Mina ka! Mina ka! Mina ka!